Kardom, aprang si Terang Family YouTube channel kelang wer abang pu bang pido anapan nili nali tumhan pini project abostu mate project asaman nali tumhan pini nili napak lang ponji isi ini do lasi nali tum keceng men kijunan labang so video nang langanon ante nali tum keceng men kijud lang lote kupis nili napak lang man nali tum teg long dak bo mate chini det lalu don tum lasi non nili napak lang pon nali tum apan lapen location stame mate Adam Pro mate area stame lage 39 national highway lo Sarihajan Dipu road lalo lasi swalia kung sidolo lasi nang paklang ponji asaman amukha bangke lai hen lo bu dolo lapen thetan mate a size belek ab sta dolo lapen lahai ta dolo lapen apun kaprek do nalitum kupula pui pula phan ke ho holang pen phan ke kupuntong punin lita putek thedelo tami nalitum chini thai po lapen puta dolang bu kaprek kuliti mate do lapen harpi ta ho gupi pilone do yo lapen nalitum adora dam stame nalitum wang lo te chini pon po ke chengmen ki jusita lapen anceho da do donatum priben kibu anceho lo labangke cek pen kibu anceho lo lasi jo hor ke dangi pan stame do nalitum chong waikroy kolosi ke naima lapen arlo sita do thulang donatum nili nampak lang pon po nalitum bileng nangji ingkrung le nangji stame bangso dukan long pon po lake bileng stame kuliti de olo bang siginai ma laga hono beder bo pu ho ke vek pot ya la ke vek pot beder ma ho dak pedi la pu hen lo yo ke yor bang pu lo pu nang paklang thau yo la pu lo de ho la sigi yor bang lo la dak dukan na hem pu lo la jong senang litum namji pute la pulong bangon adora dam senang litum kiceng mengke ju chini lapo dipu wah kalang lo lasi komama ke nami samila pulong na humri non Adam Pro stami nili nang litum hana paklang pon lablo la 39 national highway Dipu road Sarihajan lalu nang litum gari chi hapen stami theglong po IB adung lalu lapen adung church tado lalu lapen ako pachini thule thorlo ako isi school tado ho Lakeview school adung lo lapen aron kimia mondir putado lalu nang litum nang kahumri joy pik dipu kala lapen nili nampak lang mon po ingkrung stame available do nang litum jong sinangji bote oso size ma kinangji do lablo yo nang litum ingkrung beleng anchiho lapen lapen harpi layu stame nang litum long poi lapen dolang arlo stame pipine hak hayu da domiong de pu hak nang alo hak ba nang alo di prang do non nang kili son dolang ma kili ji der cholang do nang le nang ji ke di lalu nang litum ku pima la karbi a hemlong kasulai mate kinangji sot hormus tami la dak nang litum nang humrilo bote long igi lapen ka order sami nang litum order lote ki long prap jin pe nang litum long ponji dipu lalu lasi sia prang khobor do nang ji hopta prang nang litum khobor non anote nang litum long fit po lalu alamang ke lasi nang litum jong se kinang sot do lote la prap jin ben la phulong nang litum nang humri igno lasi pinia video bang la se pajut kok po lasi ka dog westame nili nang litum hana paklang alo pot la nang ka humri ki joy keje phan la phua mohor lang pen la nang litum chini pen nang humri non ante nang litum long fit po dipu lasi pinia video ke la puan leng ton kong nang kardom